Республикӑра ҫӗрулми куравне ирттересси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Кӑҫал иккӗмӗш ҫӑкӑра ҫитӗнтерекенсем Шупашкарти Николаев урамӗнчи суту-илӳ ярмӑрккинче февралӗн 21-22-мӗшсенче пуҫтарӑнӗҫ. Пуҫласа курав 2009 ҫулта иртнӗ. Ун чухне Раҫҫейпе Германийӗн 47 предприятипе организаци хутшӑннӑ. Мероприяти ҫулленех анлӑланса пырать. Пӗлтӗр Шупашкара Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан, Америкӑран, Германирен, Голландирен, Беларуҫпа Казахстанран 9000 ытла специалист килнӗ. Вӗсен шутӗнче ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем, тӗпчев институчӗн ӗҫченӗсем. Кураври чи лайӑх ӗҫлекен предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашма, ҫӗрулмин ҫӗнӗ йышши сорчӗсен вӑрлӑхӗсене туянма май пулӗ. Унсӑр пуҫне специалистсем ҫӗрулми индустрийӗн инновациллӗ аталанӑвӗн лару-тӑрӑвӗ тата малашлӑхӗ темӑпа наукӑпа практика конференцийӗ ирттерӗҫ.